Paap makmei kandih, mikdui keymei makmei kandih, Poubauhmei Jisu Khrista le twna paradise thangc Jisu ta lwmlou kanmei nunc ruina tarey kanmei nunc hei sangaymei lan cho. Ringc bam duhmei aniu meic guayna ha, Ravguangc rui aniu tuang panty khou kata lwmlou mak laalou mak bam twna kadaw chamei akhat aniu khang tii bam lan cho. Kuaklou makmei tuang khuay paap Ravguangc ma khou kalauh pat khang nai bam twna Ravguangc ruina swthan patlou khang kadaw chamei tii bam lan cho. Meic ganv khat ta kuaklou thay makmei tuang lungning naina bammei khou ta ringc bam pi dak ganv khat ta kuaklouna panty swthan patna lungc kandiu khang Ravguangc rui kadaw chamei tii bam lan cho. Ringc bam duhmei aniu akhat biak thangc sai tu thei sangaymei rap makna tarey kanmei nunc tei sangaymei sw bam khou ni nuh tuang mpeyna nai. Christmas tuang ganv aniu tuang panty lulungc kaguay ta zauhan key dat lana aniu Ravguangc ta thuanc kuna bam nimei aniu tuang panty swthan pat nimei tuang season akhat the. Tiki mi tuang season kaguay khou Ravguangc tuang bumaengc kazauh mak nga aniu Christmas tuang nthukmei kaba tei thay makna aniu guay khum ngai ta keyna bammei tuang kaganv mpeyna nai the. Seikum hei, seikum tingkum bangbi lani, theikum tuang tingkum luailou ni khou lani, aniu church tuang deaconess swna bammei pilau chaliu, kamei rui puatmei Suhiam Guang tuang birthday the twna thow rui kasiamhlou tan chu, kachaipi rui kasiamhlou ta ni cake hei lak key the. Office khou leaders nunc tu khang the twna ai rui cake ruam the. Kumlana aniu tuang church deacon oja Kengthai ba khou cake ti phalou he. Ke birthday thu anei tuang rap mak ge Suhiam Guang. Poubauhmei Jisu Khrista pualou datmei tuang birthday ngai e ki kadadak birthday pou bam mak nga khum ngai ta kan ta keymei tuang khum ngai hei taw kaganv kaisina guang he. Kadadak e the guak le guay nunc hei nui bam puni thay mak ge. Nangniw tuang ngai ta thauna haplou bammei thu tingkauh thangc bammei bumaengc ti rap mak ge. Nangniw tuang ngai ta mapung ti phalou bammei thu aniw de, aniw kat pat tamei the nangniw neihla ngam twmei tu bam puni thay mak ge guak nunc ni, guay nunc ha. Kalam thu khouringh tu mak nga ngaimei tuang khum ngai ta Ruanghmei za hei ngai thaymei na si. Kariu ngam mak ge na. Ganvsinmei kai khou mei khou how kan e tw tha. Ganvsin chalangmei guay tei ram tei twna kau bam rap the, lu sana swan gay diang thaumei tei aniu tuang khum ngai sw e. Bumaengh rui katiuloumei tuang ngai sw khang mpeyna kage nai. Christmas tuang guide hei louna e zing nang thu. Alau nunc ravkai piang mak khou ravkai tau hei ngai kai daeng khou pak kaning bammei tei kaniw ta sianalou khang, bench nunc tei duan chuilou khang, chowkidar ta khalou khang twna Christmas tuang guide hei gaanvmei gaanv 10, 15 ta langlouna, list out swlouna swrat rap e. Church akhat khou Christmas guide khang the twna kasiamhlou pi za the. Guide guay hei lamhian lang rap twna Christmas guide ta guide sw danamei committee khat nai da puni twna kawmei. Kana mei khou Christmas guide guay tei guang tho, nangniw tuang nam kaeng puni tw bammei thuna ni. Mei the aniu tuang RBCC lungc khou kei bammei tuang khum ngai guay ha. Mei khou tau aniu hei tagunna bammei khou sangaymei sw nimei ha. Ngai bammei tuang artha ta, kapa ta, tabui zaeng ai ngai khang cho twmei tei aniu kakhan min gu dat khang kage nai. Maansei nsa rui kiuna bam e, ngai ganv khou zauh zuanc gay hei tu e. Salon annual meeting ta khou, ari sa the, date 11, 12 hei ban de tu ne. Kai ta zaimaimei ti nuh plak e. Twna, Pastor Timothy Plau khou sa tiki, kamei rui sadawmei kiu, ban nung gari thau gay the, gin ta gay the tu e, traffic jam sw dat mak khe. Ban nung ta talou nimei tan thau khiam pat ra khou, ban nung traffic jam sw. Christmas le New Year ngai khou the tu e, nisa zuanc gaymei, agay zuanc gaymei, charuk piri zuanc gaymei. Christmas tuang tingmik ha, aniu church peyna khou ha, Valentine Day khang sw ha, Christmas tuang tingmik hei, twna ganv sarun tatmei hei, mapung phay tu ni, thang hei nguang, ngou ding khou ti, mait khou ti, aniu Nagamei ram, gay liangpi ram tang kau tamei mei bam khou ti, kabam kha khou dungc a, kum khou na so nei tuang panty kiu. Kun kiu ta kan khou na so twna, ramei hei nungai sui pi zan de, kum twna. Aniu Ruangmei zay kan thu Valentine ni February 14 ram hei, December date 25 ti tu ni. Christmas tang kani tu mi now kawmei rui patik pat tuang. Mi tuang season ha, Poubauhmei Jisu Khrista rui na, aniu tuang khuay, aniu tuang paap kuaklou khang, charynmei tuang sacrifice ta tiilouna lungc guang kamei tei, aniu kabam kabam tana, aniu kailuangc ta dana khou ngai pu sini, mi tuang message ta aniu muh mak bam khou twna meic guayna ta kariatlou nimei tuang e. Asei tuang tingmik, meipui meipu guay khang kalumloumei tuang tingmik khou, ai Poubauhmei Ravguangc guang bammei kaguay khou tabui tuang message tii khang tha, tabui tuang pary raclana katiulou khang tha, amei nunc ta kumhmei thiak khou katiulou khang, amei langna khang raclana mei ra makmei guay khang tu kumhmei thiak khou mi tuang message tei relate swna, twna Ravguangc khou huayneina kalumna bam khou, pary khatna pa tow e. Social media guang mak khou, YouTube channel, Facebook makpui ganv khou, mobile makpui ganv khou, landline na naina kai khou louna bampui ganv khou, meipui khat hei kaganv thei the. Kana ni nai mak twna, kaganv ni thei, karana lungc bammei kang khou, kalungning khou Ravguangc rui kachuloumei twmei kiu, Poubauhmei tuang siamruai ai amei khat swna kumhmei tuang taanv ta ni twna, kalungning khou kamei kakhan patmei khou ha, Ravguangc rui na taanv swlouna, nang piano hei khuanglou ho, nang tuang landline phone khou guangmei nunc khou ta, sw guangmei nunc khou tei, nuh gaymei music hei paluplou ti tho. Mei tei rui na lungning tangkhinna bammei nunc ta, katuak bammei guay ta swmloumei sw kandiu. Thuan duang patmei kang khou, advertisement tuang column khou, cover khou pat the. Piano paluplou nuh e. Phone number hei the. Thow puni chwnsina bammei, neihlana bammei, lungning khou gaanc pang ngam mak bammei, ata call sw guanglou o. Nangniw khou lu gaymei ai khuang a paluplou ni e twna, mei tuang advertisement hei pat up twmei kang khou phone hei sw guangmei maansei charynmei tuang guang e twna, katuang ministry swna timei kathuih ha, mi tuang piano khwan tei rui na, kai khou dungcna, meic guayna phone sinna king bammei nunc tuang lungning ta swmloumei swna, amei khat swna, kamei rui taanv nimei tuang thow, karana ngammei lungc khou taanna bammei tuang pary pa tow e. Ravtaanv taanv e tui tha, position ta rap mak bam pat de. Ravtaanv taanv e tui tha, makai rui na aniu ta kawmei rap mak bam pat de. Ravguangc tuang siamruai sw ne tui tha, taanv nimei pui pu khang tei taanv pi bam sin de. Pou khat, lu khat naimei kakaina pu nei nai tu. Kana ganvthauhmei pui hei duilup, duilip luai the tu e. Alaumeipu ta gari rui tak luai ta the. Kakai nei hei lungning bak the kummei ki, cover khou kakai nei hei cover zauc lan zauc lana obituary column naimei. Kana thei kamei, ai kumna thei kan e, akai kumna thei kan e, kumna thei kan e na. Aniu taw hei national tuang paper nunc, Telegraph kaniw khou nai. Mi tuang bam khou tei zauc lana, kana lu pou theihmei kaikhunc nunc khou ta, mi kaina punei hei tat lana, swmloumei tuang latkaeng hei raclou rap ramna, kakai tei rui nuhlou bam khwan e thei rav kalumlou zut rap ramna, mi kumhmei maansei nunc ti ha, church khou ravkai ku guang khang kanei rui ku bammei ravkai khou tei zaengsina bammei nunc ta duang guanglou dat, duang guanglou datna bammei tuang pary ni pa tow e. Aniu kandih khou ha, ravtaanv taanc e tw tha, tabui twn taanv khang, tabui church khou taanv khang, ai thu latsa thay mak ki, lusuan thay mak ki, ai thu preaching sw thay mak ki, ai thu president rap mak ki, ai thu secretary rap mak ki, ravtaanv taanc nina phu bammei nunc khang, chowkidar nai tat tana caretaker nai bam sini, Keri Baptist Church kaniw khou ha, family guang lana, wiper tabui o phungc guang lana, sei tuang thaengza thu, akai kaikhunhmei, mi tuang ravkai sianglou namei twna guang siangna bammei mpeyna nai tuang. Tiki aniu rui na mi kumhmei thiak khou nganvna, aniu tuang lungning khou talou ni twna kakhan pa ngam ma tuang se. Ravtaanv taanc o tei thu, president ngang appoint swlou tho, executive khou zay kulou ho, pastor, evangelist mi aniu ta how tho. Taanc e tw tha, taanc pi bam sin. Ravguangc rui nang ta zianloumei, ata zianloumei tuang kaba tei thukna minna thaymei kang khou, taanc ni rammei tei aniu khou nai rap twmei kang khou, maansei rui kawloumei ta ramh na, taanc ni rammei kang khou, taanc nuhmei tuang kasaeng sin de, Poubauhmei Ravguangc rui na kakhou guangmei guay khou, kum si twna dinclou khang ready de. Sei tuang tingmik, mi kumhmei tuang tingmik khou, Luk 11 tuang Bible bam tei pa key lana alungning khou sei hei, Ravguangc rui kachuloumei tuang latkaeng taleina tei, meic guayna khou tamzan palou ni e. Mi tang asat makna, mi kumna pat khwan e. Mi tang tw bammei ha, rihpipu kaikhunc khou Poubauhmei Jisu Khrista rui na charynmei taanvdai talouna, Ravguangc rui na zauzianlou kamei tuang taanv aniu rui na phaeng how e. Mi tei, mi tuang miracles ta, charynmei taanvdai tei taluailou rap twmei tuang tang tei bi zaeng khou rui, mi tang asat makna twmei tei guang kamei tuang e. Asat makna bammei khou ha, Jisu kaziap nunc khatni meic kangdai kathei huampui buina, Nen kawmei kaidai thangc tat khwan e. Kamei mi kaidai raengmun ana guang khou, theihmei ganv khat ta puanc pat khwan e. Mipu kiu, maipuina, kapuina puan khou karanamei mpouh khwan e. Meic kangdai mi kaidai khou tei rui kapui le laipat khwan e. Poubauhmei mipui ta tei howpu khou nzian the. Kumna kapriu twna sa the. Khoutei Jisu guangna theih puan paeng tei kahi the, kumna theih puanmei nunc tei ding the. Khoutei nganv bungc le, ai rui nang khou sa e, thau tho twna Jisu rui sa the. Khoutei theihmeipu tei thau dungcna lat sa thau the. Kumna Jisu rui kata kapui khou nsinlou kan the. Khoutei meic guayna ping the, kumna aniu pangc khou muhzwng daihmei guang the. Ravguangc kamei nunc ta nkhavlou khang guang the, twna sana Ravguangc ta thuan the. Mi tuang Bible bam ha, Nen twna kawmei kaidai khou, maipui khat, kaganv ni thei kan, na mpouh khatna nai bammei, katuang machun swna, mi na paan khou rui lungh khang di the twna rigunna bammei, mpouh hei theih khou Ravguangc rui na Charynmei taanv dai talou kamei tuang Bible pary khou twra, sei hei guangna bammei meic guayna ta katiulou nimei tuang e. Bible hei aniu rui zauc rap twmei kang khou ha, church twna Ravguangc ruina Jerusalem kaidai khou lingcthau lap tu khou ha, mi tuang phuamling khou tei ministry swna tat thau kamei khou ha, deacons twmei, deaconess twmei maekmei hu thangc rui, apostle nunc na ruina Ravguangc tuang siamruai tuang taanv taanna bammei ganv khou ruina, swmeipui swmeipu guay khang, amei guay khang, phuamling ruina napzan chazanna, mi tuang amei guay ta phaengzau ni ding e twna phaengzauna bammei tuang ministry tei how e. Mi tuang ministry khou ta Greek lat samei Jihudimei nunc, kumlana Hebrew lat samei Jihudimei, Jerusalem khou bammei nunc hei latgei thau the tu e. Tabui zaeng khou rui cho tu thei, aniu tuang amei lang ti ha, nangniw zauc suiloumei twmei tuang lat hei phungc ku twpui zaeng khou rui, apostle nunc ruina aniu napzan chazanmei khang lungh gutna ta lana gaychamv dinhmei kalummei khang aniu lungh gut mak bammei tu tha, nuh ni tu ramh e. Hei zaeng rui nangniw pang khou meic gaymei bumaengh padikmei, ravchaptatmei gaanv san kapah tho twna saloumei khou ta, kaniw mei guayna rui gaanv sanei ha kapah ku the. Mei khou tei ruina deacon akhatni deaconess tuang ministry hei tagut kamei tuang e. Akumh khou ruina church khou deacon nai ka tu cho? Amei nunc tuang siamruai taanv khou karu patmei khou tei rui deacons twmei ha kapah kamei tuang e. Reymei Timothy tuang Bible bam pau khou dammei kang khou, Ephesus kaidai khou ni twna amei guay ta zauc suilou khang, amei alau nunc ta syan chuilou khang, amei ganvthauh bammei nunc ta syan chuilou khang, lungc gaymeimei kaikhunc khou lungc guangmei amei nunc ta zauclou khang, lungcsina meic baihmei maengna Ravguangc kana huayneina bammei amei guay ta zauclou khang twmei tuang cham tei dinc pat the. Mi tuang cham tei dinc patmei le kazauhna, Ravguangc tuang latkaeng khou hylouna naimei, pa patpui kang khou, lungning khou laatowmei naimei hei tabui cho tiki, anyone who does not provide for their relatives, thow puni kariang karuai ta zauc keylou makmei, titu tizang chuilou makmei, and especially for their own household, kakai kaikhunc khou lungccham bammei nunc ta, chana cham ta, swanrey cham ta zauc keylou makmei, has denied the faith and is worse than an unbelievers. Meic kumhmei ti hei zauc key mak ge tu tha, kaniw tuang lwmmei ta kamei nuh mu tuang de, katuang lwmmei ta nuh mu tuang de kumna, worse than unbelievers twna lwmloumei nunc khang suang si sui e. Aniu kaikhunc khou amei nai bam tu cho, ryanra bammei nai tu cho twna, mei nunc ti ha, Jerusalem tuang church khou reymei ganv khou thu zatna bam khwan e ki, church tei tingsaeng guang bi ganv khou thu, amei tuang list si kasiamhlou dana, tingkum rui charuk hianmei nunc ta mi tuang list khou tiilou lana, mi tuang church rui zan bammei beneficiaries tu tii kazauhlouna, ramh khat chan sw dat ngam makmei guay khang zatna bam bam khwan e. Kum e ki, kapui kapu amei swna bammei ta na how lana, thay tan tan lana, phaengzaulou mak ge tu the thu, meicpu meicpui ta lwmmei khang suang si thi de twna kau pat kamei tuang, mi tuang context khou hylou kan tuang. Ravguangc tuang latkaeng khou swmeipui swmeipu ta kadanna ministry hei tagutna bammei tei aniu Bible paloumei kang khou how e. Asei hei aniu meic guayna, aniu tuang kaikhunc khou, aniu tuang panty khou, aniu pusai nunc, aniu riangruai nunc khou, meic kumhmei swlou lana bammei maansei nunc ti ha, kaikhunc nunc ti hei phaeng phay dat khang kage nai. Poubauhmei Jisu Khrista rui na, ameipui kana khat khatna naimei hei thei rap twna bammei ti hei, mei tuang theihpaeng ti khou tei, maansei talouna phungc patmei ta how rap twmei kang khou, Poubauhmei Jisu Khrista tuang lungning khou nzianmei rui padik e twna. Kamei nzian the, kalungning mei meipui ta howlou rap kang khou, kamei kalung kabiu the. Tabui sw tan cho the, meipui hei latluna ta bam tuang e. Meipui tuang lulungc ta tabui swmei kang khou hopelessness khou bam bam khwan e. Kakhang rigunmei nai dat mak khe, machun gaymei nai dat mak khe. Aganv thei sini, ana nai de twna ning bam nimei khou tei, mi na nganvna thei dat rap twmei kang khou, mipui khang ta kakhan nganvloumei tuang lulungc khou, sw dat khang thay makmei tuang lulungc khou, kamei lungclouna, kapma, latluna tat bam pi ganv ti pi zaeng khou rui, Poubauhmei Jisu rui na, Don't cry, kap riu, twna sa kamei tuang e. Aniu khou guang dungcna bammei nunc, aniu mikdui key makmei tuang maansei khat chang kazauhmei, aniu hei lungning tansi, bausi kumna nuh de, phingsi kumna nuh de. Aniu meic rui thay mak thang mikdui peypeyna key de. Zaeng khat, gaanv khou phing tha phing thini twmei, suri laa lana sum ni de twna, zauh zanglou kan ni the sum ni de twna karam tana bammei, ravchap tat mak ge twna sana bammei, aliu hakmei pu de the twna, kapammei guay taanv ta dut dut tei sini kamei thu kailau ni tat khang ning mak twna zauh balan kailuang khou ruanna bammei pu, meic kumhmei pu now swmei mu ryanra hak phung ding e twna kakhatna bammei, kalungning tanmei, kapmei twmei thay datmei, zi diak diakna latsa lu swan ravsimei ge twna kakhatna bammei pu kai khou worship gut the. Guna, rav kalumlou lana, kalum nimei tuang dam salou khang kaganv tiiloumei khou, thau ding a kalummei tuang dam hei mathang mathang rav keymei kang khou, sa saeng kit, emotional sw kit sw kitna, khamh khou kamei kamikdui luaina luanna kap thau pu e. Meic nungc tei akhang para khat swna laatow e. Kapaeng khou phingsi bammei hei kalung thangc soft swsi bammei nunc nai bam padi ke. Meic rui thay mak thangc kazi kalaeng khou kamikdui keyna bammei peyna nai bam padi ke. Katuang futures khang kakhatna ai hei akumhmei thiak khou lungclou pan cho twna kazi kazaeng khou zipna kap bammei peyna nai pei za di ke. Kamei rui ningmei tamhmei ti guang tang mak tiam tiammei kang khou kalungning kabiuna kap bammei peyna nai bam padi ke. Paap hei tani tanina talou the, taloumei tang kazi kazaeng khou gut dat lana ai tabui zaeng khang ai khou phay sui bam tuang, khou hei ai tabui zaeng khang thau ding ngam mak tuang. Kapammei guay rui thangc zup zuna sana ta bam, kamei thu kalung khou nai bammei tuang paap tanimei tuang chwn tuang thiammei tuang struggle tei adaw lana kamikdui keyna bam tuang. Kapaeng khou thu tansi bam tuang ni kalung thangc thu kamei hei boulou dat boulou datna bammei tuang mikdui luan keyna bam. Tu khang, zang khang, siandui khang, kaganv khang, kanow khang, kana khang, meic rui thay mak thangc keyna bammei tuang mikdui ta Poubauhmei Ravguangc thay e twmei ha. Luke 7 tuang verse 13 khou patowmei tuang latkaeng rui dinc e. Maansei rui thay mak thangc lungning kabiu bammei ta, maansei rui thay mak thangc lungning katuak bammei ta, maansei rui thay mak thangc nang zakna bammei tei Poubauhmei Ravguangc thay e. Mi tei howmei kang khou Ravguangc tuang latkaeng khou kamei nzian the. Nen twna kawmei kaidai khou bammei ameipui kana thei kamei ta howmei kang khou kamei nzian the. Nzianna kap riu, kap taanv tho twna sang. Meic ding khou kapmei kang khou maansei rui na swmloumei naimei khou kap gaymei pi za de. Tiki meic rana meic zihmei zaeng khou liaulu liaulangna mikdui keymei khou ha khaeng si sui, kauran di dina kapna bammei pui kapna bammei pu, tu khang zang khang thay mak nga lungning katuakna bammei puipu aniu tuang kandih khou makmei ramh mak ge. Seimei tuang church khou bam bam pi ganv, chabuanna khat ata riu khang guang e. Rav kalumlou o. Kamei rui sa e, ai atuang lungning khou apanty arana laa kan the ta ning the twna. Kumna ai apanty arana laa nimei hei sleeping pill hei ai tu ni twna. Zip nimei puthu ta ai luakna overdose sw lana apanty ta kan the twna ai ning the ki. Mpeyna mi ning pat the. Kummei ki nang ta ariu nina gut tuang e twna sa pu. Zaeng ni nai anei dungc kariu the. Atuang chamber khou dungc rey the, kaneimei conference hall khou dungcna the. Meic nungc ta ruina Poubauhmei Jisu Khrista ta kamei katuang ringbam kaipouc swna laa the. Kaneimei pam chamlou the, kap tam the. Kadak kadak khou kata inquire sw e, nang kumh bam tu cho twna. Seilouna sini nang kumh bam tu tiki, plau akhang ramh kat san sw dat mak khe twna. Atuang condition di thu kalulung bam de, tiki alungning khou ai kabiuna bammei, thei nina bammei tuang spirit tei thu maan kan the twna. Sa heikum bammei chabuan nunc, meic kum bammei pui nunc, pu nunc, kaikhunc khou meic taanv nai. Aniu ta meic rui zianlou dat mak, atuang condition ta meic rui khaylou dat mak khe twna kakhan bam e. Poubauhmei Ravguangc thu nang lungning, alungning khou kap bammei guay ta nganvna thay ngam pi zaeng khou rui, kachang kaling a nang lungning khou nang paap zaeng rui kaina bammei tuang mikdui, nang gaanv khang, agaanv khang kaina bammei mikdui, anow khang kaina bammei mikdui, anac nunc khang kaina bammei mikdui, ministry khang kaina bammei mikdui, atuang career khou fail sw bi zaeng rui kaina bammei mikdui, atuang lulung hei zauclou lana ai hei kumhmei tuang si chu ni, apanty khou kumhmei rana ariu bammei twna kakhan patmei ganv khou kaina bammei mikdui, nang paap zaeng khou ruina nang kaina bammei mikdui, Poubauhmei Ravguangc ruina khat swna zauc kan mak ge. Swmlou khang ready de. Meipui ta ni kap rio twna sana bammei mi ganv khou tei daman nai bam nuh e. Kummei ki Poubauhmei Jisu ruina kap rio twna sa patmei khang latkaeng khou ta rigunmei hope tei tiilou e. Poubauhmei Jisu ruina kap rio tw patmei tei meic baihmei ruina kap rio twna samei le twna, Jisu buang khou rui kap rio twna sa pat kamei tuang swmmei tuang latkaeng tei bai e, ngam nai. Mi tuang latkaeng tei chumei kang khou meic baihmei rui kap rio twna sa bam sini, feel khat chwn chw makmei lungning khou khat chana kakhan pat makmei tei, Poubauhmei Jisu tuang muang khou rui kap rio twna sa patmei tuang latkaeng khou tei swmloumei khat guang the. Poubauhmei Jisu Khrista ta tingkum ruh bu zei keyna bammeipui, doctor zauc the, syan ting the, ki zei keymei tei thu thak mak khe, ngam mak khe. Kum kang Jisu tuang phey tinna sin kahi tow the mu twna kamei ning a, guangna katuang phey tin di kahi rap twmei kang khou thow cho ta kahimei twna sa twna, ai, nang ta maansei chu ruina nunna tatna bammei, nang thei nang hu guamna bammei ganv khou thow cho nang ata kahimei nai the twna sa bammei kiu, meic mpeyna rui kahi bam tuang the ke tw tiki ram e. Akhou rui ngam pat kan the, ata kahimei khat nai de. Ai the twna meipui ta rui guangmei, Jisu tuang phey tin kahiloumei khou ruina healing laa tho. Poubauhmei Jisu ruina meipui ta nang kap dat ri tho twna sa patmei tuang latkaeng khou tei ngam nai, power nai, healing nai, hope nai. Sei aniu tuang ryanramei kaganv kaguay khou Poubauhmei Jisu Khrista ta aniu ningtowna kap bam nuh e. Jisu ta ningtow mak nga, nang rana nang tuang struggle khou athung a kap bam nuh e ki Poubauhmei Jisu rui mi tei khat chan zauc kanmei, kamei rui kap rio twna sa patmei khou tei ngam nai. Mei nungc kahak tei Poubauhmei Jisu ruina theipaeng phungcna tat bammei tei guangna kahi lana, gaanvpu tei hei Poubauhmei Jisu rui thau tho twna zay thaulou twna, charyn zung ni the, theihmei ta tiringc thaulou rammei hei charyn e twna kakhatlou e. Mi tuang Bible bam paloumei kang khou, theihmei ta tiringc thauloumei charyn e. Jisu Khrista ruina mi tuang miracles taloumei charyn e. Thow ti cho theihmei ta tiringc dat ngam ma? Mipu rui thei bammei tei kumna thei tuang accident khou rui thei la ni, thing rui kaina dapluailou tuang ni, kabuak dap baklou ngam lana kapi dap baklouna thei tuang ni, heart attack rui thei tuang ni, Ramhmei tu tei kamei hei dui keyna dui khou rui theiclou tuang ni. Ramhmei tu tei mei rui na rawna thei tuang ni. Katuang theihmei tei tabui rui cho twmei thay mak ge kummei ki. Kamei thei the. Ravguangc tuang latkaeng khou hylouna nai ma. Katuang theihmei tuang condition di tabui khou rui na theih tuang cho twmei thaymei ki thu, Poubauhmei Jisu rui thau tho tw rapmei ganv khou hei, mi na thau kummei ta, sumna kha mi nungc tei theihmei, ringcthaumei, Ravguangc tuang charynmei, miracles lianloumei tuang taanv daihna ramh mak bam khwan e kummei ki. Mi na tei ringcthaulou datmei rui na, nganglou pi bam makmei, ameipui swna bammei, akhang rigunmei tabui, lungcguangmei panty khou kum tuang ai ariu pana, taw rui na ai tabui thangc tat dat khang ta, mi na thei kan rui tu ai kum khang ring bam ma, sa di ke twna, kakhan patnimei tuang swlou khang thay mak nga bammei tuang lungning khou tei, Ravguangc rui na, nang khang ni futures nai de, twmei ha, restore swlou dat tuang na. Kakhang hope tei restore swlou datmei tuang tingmik bam khwan e. It was not a simple miracle. Sumna kha tiringcthauloumei, cham chammei miracles ramh na. Theihmei ta tiringcthauloumei ta, meipui khang nganglou pi bam makmei tei Ravguangc rui na kap riu twmei tei kabam tiilou tuang bam. Sa aniu khou guang dungc bammei kaguayna, thei hu aniu tabui khou nganglouna, mei tuang panty hei lungc nina, tabui thiak khou ai mei tuang mbaanv tuang ri ta daw nina, tabui thiak khou ai mei tuang purit hei ri ganv pat nina, ai tabui thangc tat nina, tabui thiak khou lungclou nina twna kakhatna bammei khou tei, Ravguangc rui na ramh khat chana makmei lulung kumna hope hei resurrect sw nuh e. Ravguangc rui nang khang rigunmei tei restore sw nuh e. Swmei ni ki Poubauhmei Ravguangc rui na talou nimei khou tei, aniu lwmmei phay ding khou tipna gut khou ta, meic guayna tei karian e. Funeral twna samei tuang latkaeng hei gay hakmei latkaeng ramhmei. Taw bam khou pastor thak rap tu kei nimei khou farewell tingmik khang samdalou the. Apammei tei phone sw the. Nang atuang farewell tingmik khou guang nina di de twna saliang kathumh sa pat pi za the ki farewell sa makna, nang atuang funeral khou guang nina di de. Kummei ai, nang atuang funeral khou guang na. Tabui lat chwn e, nang atuang funeral khou guang na de. Saliang kathumh patmei tang de nui, ai latkaeng tei salan di ke. Ai ni kaluang the. Anei ta phone sw the, nei, ai funeral khang apammei ta kabai sui bam the, kalumlou na ro twna, lungchum bam phone sw bam ping a. Thei ping a. Gay hakmei latkaeng ram mak ge. Tiki Ravguangc rui mi nungc ta charynmei taanv dai Ravguangc rui talou kan e. Khou guang dungc bammei aniu meic guayna, struggle kat kakat tu aniu nai de. Kadak dak aniu kap mak tuang rammei, aniu mikdui kei mak tuang rammei. Zakmei mikdui kei bi ganv nai. Neihlamei mikdui kei bi ganv nai. Zaengsimei mikdui kei bi ganv nai. Ki aniu khou keimei mikdui hei gay thang, neihlamei mikdui thu ramh mak ge. Lungning katuakmei mikdui kei nai. Swlou khang thay dat makmei ganv khou, Ravguangc thu tiilou ngammei Ravguangc. Uai thuak lak nimei twn tei, uai dat nuh lak nimei twn tei, Ravguangc rui na uai nuh khang, guang tang khang, kasiamh palou ngammei kaipouc e. Sei aniu meic guayna, aniu tuang lwmmei tii tip datmei tuang tingmik khat sw khou, aniu tuang kaina bammei mikdui ta Poubauhmei Ravguangc rui na thay. Nang rui katuak bammei lungning ta Poubauhmei Ravguangc rui na thay. Mi tuang latkaeng hei akhang swna thu, taw as a pastor swna bam bam sini, kalung thangc lungning katuakmei ganv mpeyna nai. Discourage swmei ganv mpeyna nai, ministry hei patloumei gay pung de he, kakhan patmei ganv mpeyna nai. Ai khou rui na taanv bu ta thay tuang mak khe, twmei ganv mpeyna nai. Maansei ganvsaekc rui guang a latkaeng khat kanei sa suloumei ganv khou, lungning kabiumei ganv mpeyna nai. Thuanc kulou pi ganv khou, sasuina sw ni ding e da twna kakhan pat da. Pastor nunc hei gay thang emotional swmei, gay thang de. Sei pastor mpeyna kumna struggle swna bam e. Ai ni struggle swna bam e. Khou guang dungcna bam e. Nangniw meic guayna ni struggle sw bam kan zing e. Latrik cham mak khou rent bam bammei sabon nunc, nangniw struggle sw bam kan zing e. Nangniw tuang futures khang, nangniw tuang suanmei khou ta, nangniw tuang habits gay makmei khou tei, Taanna taanna ai kumhmei ti gay pun cho twna. Nsaekc rui na giu ga mana, thei khang hu khang kakhan mak nga, lungc bammei ni pey bam nai bam e. Poubauhmei Ravguangc rui na, nang tuang lulungc kaguay ta thay e. Meipui tuang lulungc ta thay e, Poubauhmei Jisu rui. Kap ta ri ho. Kap taanv tho, nang kap ta ri ho. Sei aniu khou guang dungc bammei kaguayna, swmloumei kaipouc tuang khwan tei aniu meic guayna kingtowna, diu gayna lungc khou, puatrit phukmei, akhou guang o, ai zaeng tithaklou ni. Atuang puat phung thu than e ta. Thow tu cho puatrit phungna bammei aniu meic guayna, rit kamei lungning tuang puatrit kaguay tei Poubauhmei Ravguangc siau kalou. Kamei nang ta swmlou ngam e, nang tuang puatrit tei kamei kakhaenglou ngam e. Ravguangc rui na nang tuang panty khou, meic kumhmei panty lungc riu dat pulak e ta ningna bammei, gaymei tei Ravguangc rui restore swlou ngam de. Lungc riu guang kamei gaymei guay khang suang gayranmei tiilou ngam de. Poubauhmei Ravguangc hei ngammei Ravguangc de. Nang struggle sw bammei ganv kaguay, Poubauhmei Ravguangc bam e. Nang kadaeng ryanra bammei ganv guay, Poubauhmei Ravguangc bam e. Ravguangc tuang charynmei tandai swmloumei meic guayna khou naimei sw de. Khrista zanc khou rui meic guayna suaihiam laatowmei sw tho twna kau palou nimei tuang the. Amen.